Dans un espace de vraie vérité, généralement, je peux pas jeter cette vérité-là. Jeter la chanson, ce serait jeter cette vérité. Slimane, le jour où il a osé parler d'amour. Il a 35 ans et il fait désormais partie des rares artistes capables de faire taire le bruit du monde par la seule force de leur sincérité. Depuis ses premiers pas sur la scène, Slimane a conquis le cœur du public, non par des artifices ou des scandales, mais par sa fragilité assumée, son authenticité brute et cette façon bouleversante de mettre à nu ses émotions dans chaque chanson. Mais jusqu'ici, il avait toujours gardé une chose pour lui, les battements véritables de son propre cœur. Jusqu'à ce 23 mai. Ce jour-là, le soleil caressait à peine les toits de Paris, et pourtant une onde de choc s'est propagée. Une interview. Une simple interview, et tout a changé. Dans un moment suspendu, Slimane a parlé. Pas pour chanter, pas pour séduire, mais pour dire sa vérité, sa plus intime. Les yeux embués, la voix à peine stable, il a prononcé ces mots qui ont bouleversé une nation. J'ai trouvé l'amour de ma vie, et je vais me marier sur une plage, loin de tout, là où le vent nous bénira. Puis plus rien, un silence. Un de ces silences lourds, vibrants, puissants. Et dans ce silence, c'est toute une génération qui a retenu son souffle. Slimane, le poète des cœurs brisés, le survivant des nuits sans étoiles, celui qui, depuis sa victoire dans The Voice en 2016, n'avait cessé de monter, disque après disque, vers la lumière. Mais dans cette lumière vivait un homme seul, un homme qui a trop aimé, trop espéré, trop pleuré en silence, un homme qui, longtemps, a fui les questions sur l'amour, par pudeur, par peur, peut-être par lassitude aussi. Et si jusqu'ici il ne disait rien, c'est peut-être parce qu'il attendait. La bonne personne, le bon moment, celui où le cœur n'a plus besoin de se cacher, et ce moment est venu. Et cette personne, il l'a rencontrée là où il ne s'y attendait pas. Pas dans l'ombre d'une loge, pas sous les projecteurs d'un clip, mais dans un lieu simple, presque banal, un petit café sur un port italien, un regard furtif, un sourire qu'il n'a jamais oublié, une main tendue, et d'un coup, le monde a changé d'axe. Slimane, pourtant si discret, a gardé cette histoire comme on garde une prière. Loin des flashs, loin du vacarme. Mais l'amour, le vrai, finit toujours par éclore. Et celui-là était trop grand pour rester caché. J'ai longtemps cru que je n'étais pas fait pour l'amour, murmure-t-il aujourd'hui. Mais cette personne m'a montré que j'avais tort. Elle m'a appris que moi aussi, j'avais le droit d'être heureux. Il ne révèle pas son nom. Il ne donne aucun détail. Il protège encore. Mais dans sa voix, dans ses mots, on comprend tout. L'homme que l'on croyait abîmé par les échecs a trouvé la lumière dans un regard. Et il ne veut plus la lâcher. Slimane. Le mariage, la mer et l'évidence. C'est sur le plateau d'une émission spéciale de France 2 que le silence est devenu révélation. Invité pour parler de son prochain album, Slimane, d'un geste calme et pourtant chargé de tension, a posé son micro. Il a levé les yeux vers le public puis a lancé simplement « Je vais me marier ». Un frisson a parcouru le studio, le genre de frisson qu'aucune musique ne peut provoquer. Un moment suspendu où l'émotion devance les applaudissements, puis enfin les clameurs ont éclaté. Mais dans les regards, c'était l'incrédulité douce qui dominait. Et puis Slimane a continué. Avec une intensité presque sacrée, il a décrit le lieu de son mariage comme on parle d'un sanctuaire, une plage sauvage quelque part sur les rivages de Méditerranée, au coucher du soleil, des invités pieds nus, des tenues blanches, des bougies dans le sable, le bruit des vagues en guise d'orchestre et le vent pour témoin. Ce lieu n'est pas choisi au hasard. C'est là qu'un jour, il s'est retrouvé seul, brisé, en silence, là qu'il a pleuré, qu'il a chanté face à la mer comme on prie dans le noir. C'est là, dit-il, qu'il a compris que l'amour existait encore. Je ne voulais pas d'un château, ni d'une salle luxueuse. Je voulais dire oui là où la mer m'a guéri, là où j'ai réappris à aimer.
Le mariage aura lieu dans quelques semaines, sans médias, sans caméras, seulement les plus proches, les plus vrais, pas de flash, mais des promesses, pas de spectacle, mais un pacte d'âme. Parmi les rares confidences qu'il a laissé glisser, une a particulièrement marqué les esprits. Le jour de la cérémonie, Slimane chantera. Pas un tube, pas une reprise, une chanson inédite, écrite dans le secret de son cœur, intitulée « L'évidence ». Ceux qui ont eu le privilège de l'entendre en avant-première disent qu'elle fait pleurer même les cœurs les plus endurcis. Ce que Slimane offre au monde aujourd'hui, ce n'est pas une simple annonce. C'est une leçon, un exemple de courage tendre, de vulnérabilité assumée. Dans un monde où l'intimité se vend et la pudeur se moque, il a choisi d'aimer au grand jour, poétiquement, librement. Et en le faisant, il n'est plus seulement chanteur, il est symbole, icône d'une génération en quête de vérité. Après tant d'années de doutes, de blessures, de solitude cachée derrière les projecteurs, Slimane entre dans une nouvelle ère. Et cela se ressent déjà, dans son regard, dans ses projets, dans la lumière nouvelle de sa voix. Son prochain album, actuellement en cours de finalisation, sera le plus lumineux de sa carrière, le plus romantique, le plus sincère. On murmure même un duo surprise avec une autre grande figure de la chanson française, mais pour l'instant le mystère reste entier. En parallèle, Slimane nourrit un autre rêve, écrire. Un livre, pas une autobiographie classique. Un cri du cœur, un carnet d'âme, un hommage à cette rencontre tardive qui a tout changé, un message d'espoir pour ceux qui pensent, parfois, qu'ils ne méritent pas d'être aimés. Il y racontera la naissance d'un homme nouveau, un homme façonné par l'absence, poli par les larmes et illuminé par la tendresse d'un regard qui n'a jamais jugé. Ce livre, dit-il, sera pour ceux qui doutent, pour ceux qui ont trop attendu, pour ceux qui n'osent plus y croire, car Slimane, à 35 ans, incarne désormais bien plus qu'une voix. Il est devenu un repère, un phare dans la nuit pour tous ceux qui cherchent du sens dans un monde saturé d'apparence. Et il nous rappelle, doucement mais fermement, que la vraie richesse ne se mesure ni aux trophées ni aux chiffres. Elle se niche dans les silences partagés, dans les gestes tendres, dans les battements discrets du cœur. Slimane, l'homme, la faille et la lumière, et cette confession aussi douce que bouleversante, a dépassé le cadre de la chanson. Psychologue, philosophe, écrivain, anonyme, tous saluent à ce geste rare, celui d'un homme qui ose mettre à nu sa vulnérabilité, non pour attendrir, mais pour éclairer. Slimane a parlé d'amour avec la langue des poètes et le cœur des survivants. Il a rappelé que l'engagement n'est pas une chaîne, mais un envol. Les préparatifs du mariage, eux, avance dans un silence sacré. On murmure que les invités devront laisser leur téléphone à l'entrée de la plage, qu'un cercle de feu sera allumé, que les vœux seront échangés, les pieds dans l'écume, sous les premières étoiles, et que le seul témoin de Slimane serait un enfant, choisi pour son innocence, sa lumière pure, loin de toute exposition. Une cérémonie presque mystique, entre ciel et mer, entre l'humain et l'éternité. Et puis, il y a ce détail qui fait chavirer les cœurs, la tenue de l'élu de Slimane, imaginée par un créateur anonyme, entièrement conçu à la main, à partir de fibres naturelles venues de plusieurs continents, comme un symbole d'union, un hommage à la diversité, à l'harmonie, à l'âme nomade et métissée qui a toujours habité l'univers de Slimane. Les fans, eux, n'attendent simplement pas la cérémonie pour célébrer. Sur les réseaux, les messages affluent par milliers. Des mots simples, des histoires intimes, des aveux inattendus. Grâce à lui, j'ai cru de nouveau en l'amour. J'ai demandé ma femme en mariage après son interview. J'ai compris que je pouvais encore être aimé. Une onde de lumière, un souffle chaud dans des cœurs fatigués. Et pendant que l'émotion monte, Slimane chante. Mais autrement,
Ceux qui l'ont vu récemment sur scène parlent d'un homme transfiguré, un regard serein, un sourire qui ne tremble plus. Il ne chante plus pour guérir, il chante pour célébrer. Chaque note est une offrande, chaque mot une caresse. Son art respire l'amour qu'il incarne. Un amour discret, profond, inébranlable. Je suis là. Pour toi, pour toujours. Voilà ce que dit Slimane aujourd'hui. Pas seulement à son amour, mais à tous ceux qui l'écoutent, qui l'ont aimé sans le connaître, car derrière le mariage, les bougies et les plages, c'est un message universel qu'il offre. Le moment où l'on cesse de fuir, où l'on tombe le masque, où l'on accepte enfin d'être vu tel que l'on est, avec nos failles, nos cicatrices, nos rêves cabossés. Et dans cette acceptation réside la force suprême, celle qui permet de marcher main dans la main vers l'inconnu, vers un futur que l'on ne maîtrise pas, mais que l'on choisit de vivre ensemble. À 35 ans, Slimane n'a pas seulement trouvé l'amour, il a trouvé l'alignement, l'harmonie entre l'homme, l'artiste et l'amant. Il ne se cache plus, il n'attend plus, il marche en pleine lumière. Et ce mariage, loin d'être un point final, est le début d'un conte sans artifice mais empli de magie, un conte écrit à deux voix, sur les rives d'un amour infini, alors que les guitares résonnent, que les flammes dansent, que le vent souffle la promesse. L'amour, quand il est vrai, ne fait pas de bruit, il fait de la lumière. Et cette lumière, Slimane la porte dans le regard, un regard que seuls connaissent ceux qui ont trop pleuré en silence, un regard d'homme debout, pas malgré les épreuves, mais grâce à elles. Et en le faisant, il n'est plus seulement chanteur, il est symbole, icône d'une génération en quête de vérité. Après tant d'années de doutes, de blessures, de solitude cachée derrière les projecteurs, Slimane entre dans une nouvelle ère. Et cela se ressent déjà, dans son regard, dans ses projets, dans la lumière nouvelle de sa voix. Son prochain album, actuellement en cours de finalisation, sera le plus lumineux de sa carrière, le plus romantique, le plus sincère. On murmure même un duo surprise avec une autre grande figure de la chanson française, mais pour l'instant le mystère reste entier. En parallèle, Slimane nourrit un autre rêve, écrire un livre. Pas une autobiographie classique, un cri du cœur, un carnet d'âme, un hommage à cette rencontre tardive qui a tout changé, un message d'espoir pour ceux qui pensent, parfois, qu'ils ne méritent pas d'être aimés. Il y racontera la naissance d'un homme nouveau, un homme façonné par l'absence, poli par les larmes et illuminé par la tendresse d'un regard qui n'a jamais jugé. Ce livre, dit-il, sera pour ceux qui doutent, pour ceux qui ont trop attendu, pour ceux qui n'osent plus y croire, car Slimane, à 35 ans, incarne désormais bien plus qu'une voix. Il est devenu un repère, un phare dans la nuit pour tous ceux qui cherchent du sens dans un monde saturé d'apparence. Et il nous rappelle, doucement mais fermement, que la vraie richesse ne se mesure ni aux trophées ni aux chiffres. Elle se niche dans les silences partagés, dans les gestes tendres, dans les battements discrets du cœur. Slimane, l'homme, la faille et la lumière, et cette confession, aussi douce que bouleversante, a dépassé le cadre de la chanson. Psychologue, philosophe, écrivain, anonyme, tous saluent à ce geste rare, celui d'un homme qui ose mettre à nu sa vulnérabilité, non pour attendrir, mais pour éclairer. Slimane a parlé d'amour avec la langue des poètes et le cœur des survivants. Il a rappelé que l'engagement n'est pas une chaîne, mais un envol. Les préparatifs du mariage, eux, avancent dans un silence sacré. On murmure que les invités devront laisser leur téléphone à l'entrée de la plage, qu'un cercle de feu sera allumé, que les vœux seront échangés, les pieds dans l'écume, sous les premières étoiles, et que le seul témoin de Slimane serait un enfant, choisi pour son innocence, sa lumière pure, loin de toute exposition, une cérémonie presque mystique, entre ciel et mer,
entre l'humain et l'éternité. Et puis il y a ce détail qui fait chavirer les cœurs, la tenue de l'élu de Slimane, imaginée par un créateur anonyme, entièrement conçu à la main, à partir de fibres naturelles venues de plusieurs continents, comme un symbole d'union, un hommage à la diversité, à l'harmonie, à l'âme nomade et métissée qui a toujours habité l'univers de Slimane. Les fans, eux, n'attendent simplement pas la cérémonie pour célébrer. Sur les réseaux, les messages affluent par milliers. Des mots simples, des histoires intimes, des aveux inattendus. Grâce à lui, j'ai cru de nouveau en l'amour. J'ai demandé ma femme en mariage après son interview. J'ai compris que je pouvais encore être aimé. Une onde de lumière, un souffle chaud dans des cœurs fatigués, et pendant que l'émotion monte, Slimane chante. Mais autrement, ceux qui l'ont vu récemment sur scène parlent d'un homme transfiguré, un regard serein, un sourire qui ne tremble plus. Il ne chante plus pour guérir, il chante pour célébrer. Chaque note est une offrande, chaque mot une caresse. Son art respire l'amour qu'il incarne. Un amour discret, profond, inébranlable. Je suis là. Pour toi, pour toujours. Voilà ce que dit Slimane aujourd'hui. Pas seulement à son amour, mais à tous ceux qui l'écoutent, qui l'ont aimé sans le connaître, car derrière le mariage, les bougies et les plages, c'est un message universel qu'il offre. Le moment où l'on cesse de fuir, où l'on tombe le masque, où l'on accepte enfin d'être vu tel que l'on est, avec nos failles, nos cicatrices, nos rêves cabossés. Et dans cette acceptation réside la force suprême, celle qui permet de marcher main dans la main vers l'inconnu, vers un futur que l'on ne maîtrise pas, mais que l'on choisit de vivre ensemble. À 35 ans, Slimane n'a pas seulement trouvé l'amour, il a trouvé l'alignement. L'harmonie entre l'homme, l'artiste et l'amant. Il ne se cache plus, il n'attend plus. Il marche en pleine lumière. Et ce mariage, loin d'être un point final, est le début d'un conte. Un conte sans artifice mais empli de magie. Un conte écrit à deux voix, sur les rives d'un amour infini. Alors, que les guitares résonnent, que les flammes dansent, que le vent souffle la promesse. L'amour, quand il est vrai, ne fait pas de bruit, il fait de la lumière. Et cette lumière, Slimane la porte dans le regard, un regard que seuls connaissent ceux qui ont trop pleuré en silence, un regard d'homme debout, pas malgré les épreuves, mais grâce à elle. Slimane, vom Schmerz zum Licht, von der Melancholie zur Liebe, er, der uns so viel gegeben hat, durch seine Texte, seine Stimme, und vor allem durch seine tiefe, unauslöschliche Menschlichkeit. Lange Zeit war Slimane ein Künstler der Schatten, einer, der seine Verletzlichkeit hinter Melodien verbarg, der seine Ängste in sanften Refrains flüsterte, ein Mann, der nicht weinte, sondern sang, nicht schrie, sondern schrieb. Und durch seine Lieder, durch jede Note ließ er uns einen Blick auf seine Wunden werfen, zart, fast heimlich, mit Respekt vor dem eigenen Schmerz. Doch heute steht er anders da. Er läuft nicht mehr davon. Er versteckt sich nicht mehr hinter melancholischen Akkorden. Er schweigt nicht mehr, wenn es weh tut. Er spricht, er singt, er lebt, nicht mehr, um sich selbst zu heilen, sondern um zu teilen. Sein Licht, seine Wahrheit, seine Liebe. Und genau in diesem stillen, persönlichen Wandel liegt die ganze Schönheit seines Weges. Denn wenn wir Slimane einst durch den Schmerz kennengelernt haben, dann entdecken wir ihn heute in der Liebe. Nicht in einer Liebe, die glänzt und blendet, nicht in einer Liebe, die laut sein will, sondern in einer Liebe, die versöhnt, eine Liebe, die nicht erobert, sondern einlädt, die nicht kontrolliert, sondern begleitet, die nicht beweisen muss, dass sie existiert, weil sie einfach da ist, ruhig, reif, wahr und bald
an einem sonnendurchfluteten Tag am Rand des Mittelmeers wird Slimane Ja sagen. Ein einfaches Wort, ein großes Wort. Ein Wort, das in seinem Mund das Gewicht von Jahren trägt, von stillen Kämpfen, von einsamen Nächten, von Hoffnungen, die zu leise waren, um gehört zu werden. Dieses Ja wird kein gewöhnliches Versprechen sein, es wird eine heilige Metapher, ein Bündnis, nicht nur mit einem Menschen, sondern mit dem Leben selbst, ein Frieden mit der Vergangenheit, ein Ankommen in der Gegenwart und ein mutiger Blick nach vorn. An diesem Tag, wenn die Wellen den warmen Sand küssen und der Wind durch die Haare der Gäste tanzt, wenn vielleicht ein Feuer unter dem Sternenhimmel brennt und die Luft erfüllt ist von Lachen, Musik und unausgesprochenem Glück, dann wird eine Melodie erklingen, eine Melodie, die noch niemand gehört hat, nicht im Radio, nicht auf Streaming-Plattformen, sondern im Herzen. Eine Melodie von Gewissheit, von Wiedergeburt, von Wahrheit. Und jede Note dieser Melodie wird sagen: Ich habe gewartet, ich habe gehofft, ich habe geweint, aber ich bin da, endlich, und ich habe keine Angst mehr. Denn die wahre Liebe ist nie laut, sie schreit nicht, sie stellt sich nicht zur Schau, sie flüstert, sie leuchtet, sie verwandelt. Und in dieser letzten, vielleicht schönsten Metamorphose seines Lebens singt Slimane nicht mehr, um gehört zu werden, er singt, um zu lieben, für immer. Es ist ein Gesang ohne Maske, ohne Rüstung, ohne Distanz, ein Gesang, der nicht mehr aus dem Wunsch entsteht, verstanden zu werden, sondern aus dem tiefen Bedürfnis zu geben, sich selbst, bedingungslos, mit offenem Herzen, denn was er heute schenkt, ist mehr als Musik. Es ist Licht für die, die im Dunkeln tasten, es ist Hoffnung für die, die noch nicht glauben können. Es ist Stille für die, die zu viel gehört haben, und in jedem Ton, in jeder Zeile, in jedem Blick spüren wir: Dieser Mann hat sich gefunden, nicht trotz seiner Narben, sondern mit ihnen. Nicht indem er sie versteckt hat, sondern indem er sie in Gold verwandelte, so wie in der japanischen Kunstform Kinkaku-Kintsugi, wo zerbrochene Keramik mit Gold repariert wird, nicht um die Risse zu verbergen, sondern um sie wertvoll zu machen. Slimane ist dieses Gefäß, nicht mehr zerbrochen, sondern wunderschön zusammengesetzt. Und das Lied, das an diesem Tag vielleicht geboren wird, unter mediterraner Sonne, zwischen Freunden, zwischen zwei Herzen, wird nicht seine Vergangenheit auslöschen, aber es wird ihr Sinn geben, und wir, die ihm so lange zugehört haben, werden ihn hören wie nie zuvor, nicht nur als Sänger, nicht nur als Poeten, sondern als einen Mann, der sich entschieden hat, das Leben zu lieben, ganz, ehrlich, ewig,